nih. Kopi yang rok, mana rok? Lihat langkah sang kamu nih. Kemati no. Beli yang lajang nah. Nong guru tiap tong kuna tola. Bang mah. Mana lu kahap? Semua beli yang kah? Balik kah? Ya pakai nunggu nih. Oh. Sung median baru sih kaki. Kalau kamu kayak kamu lah aja. Bahas cak lagi, kamu larut kayak mana jaga wak kaki kisah saya kenal gede. Hong ma to bos ho 3 bar ho ma to ngo 10-20 hazaran ki bu ne wasa se ke komla bu thele mos mali ata klai tam khaina to sarkar bo suno sajor ro ya ke tam khaina sa je ma ma na ha nang lai tam ta ko leng salai hog lai tang lai tui ma tu ku ya ma sa ya la hin tong la ta Kau cara upang kajak sama kaki. bu phang le ang se gon na je ge tu to ong ka bang la posis kan to Posisi kan ibakan tong. Enggak, pata ka busur mana cong tabuk suduratui. Oh bosor nih. sing ke pus phale ko tini se pula phana ni nai to Acha, busur mana ini palna ini cuma nih busur. ni phalma ni ke ang buri rok ke tham phai ni pai thang borok 320 kala ta Busur ke pal tabuk. ko je koton ke sai te ka gabon mo dro kon ke 50 ai pura ke 100 Acha. last rok ke 30 rok phalta borol ke bang phai jong la pai Enggak, tay orang palman bare bo alka paikari sakri rok rohru na. rohoro sengki rohya kota Ketalku nih rohya kota. Runa cap norok bo. seng rohna ta Acha. Hamba ya kok kaki ni sini mong. ani da ang ke o jaga o ani bisa no handu rahmani ani sani thikan ka murgi ma ta ta Acha. bin bukala ta Acha. ambangan mali bukala ta Mong kai kaki ni. ani kala bu mukala an bum sanang haja Saya dita. ang ke ana se mani ke ko jalan si kajol san bum rakesh ni bin pik lai tang ba o boro a angoro tam Acha. pe ko jalan ni Acha, hamba kaki do. Raga jong na keraya. Apun natak lagi kerja ke dalam nih, apun kuliah. Kayak kau naji, apun kuliah. Guiding. Sengkup kosto nih bisingo himi balik jaka. Hanya tola saka kayak himi kosto kena balik jaka. Kan bus kang lote betong borok kisah agak suka zengleng nih bathagi matong kah kisah korok sung lagi Ali dapat.
Besok falka kaneng kayak komla. Ngomong tadi. 40-50 na. Nong komla thai kana semron bahira taklai bete thai thai kana taklai to bathai to belaina thai ke kabang no thai pano bathai belaino taklai weather kisa hamini bagai kraima bisi nugdo khata ke taklai kisa expect hemen che kisa kom profit kom sing ke taklai enggak em lekha ja komla khata mumna kina asik tau munsuya ko December first second week doang ke munsung nai ka fruke te keting sini ta nggak tahu kisi kisi khri dong ko je mungkin thogane rong bang ke kahamta enggak bor aku bezorti ro phajaro takle bos taklai to sengrop mah sia su bor to kabang phaya ko ke khali bas kabang maya kota enggak tahu no takle bos ro komla ali besar ka phanja ali jotoni kom ke ali 30 টাকা রকম ke 40 টাকা 50 টাকা মানে komla sai du site na size busi we hai sangka to 50 টাকা na amche bisi khaya ta ke baksa baksa khawo bagano phaise ase belai kabang rokhai ke saya ko abunta entani ni dagar ha ko kali tong na ro 25 kani tongo 25 26 kani ko আমি গনে 25 kani ko besar phale kan se ro 25 kani ni প্রায় বছর 5 লাখ রকম রুগো 5 লাখ রকম রুগো ইনকাম ngana onse amno se buni angja gulo no bazar ko kuno ser ta khlai ta phal haite ba tabu sini media rok khaimeni bising tei belai na khatong thoka 2-3 বছর জরাতে সিং কোনো bazar ko thangi phala nai moita ke oro jagano boro rok phayo nga baksa baksa media rok nugmani bising tei contact khayo ke baksa paikari rok talango moita ke oro jagao no sung paikari ro hota nini para ko bosa salam an para TRPC colony Soigoria ke Thelakong area ta Jompoi jala Sipai jala district nini sini salam an bung Moses koloi Bahai matong semani sai taklai ta borok ta se bangno hai matong abo nichoi ne borok to banglai no taklai nisle taklai te semani nisle taklai te borok banglai bahai male buite dine dine nugui tongo phajak borong phajak am hai bongo ka taklai obo kaisa triprawo sana thanga belai ne popular ni thanga komla bagan hediba gaban bagino taibo media bote bangrek sini borok ne bisingo kawan bagi tebo borok bang rok matong ta taklai sing komla rok asu borok phaini rong sing asu sari simangla kom hai belai ngana je tini mon kana tini ro besar phal kana tini to 2000 rong ni phal rong nata bisi borok khaya kubla ke kaisa sanan musang sini borok no youngster rok no nogo asugoi tongya bui na di or jaga sini aro ang simi aro bagan khlainai kabangma bagan khlainai tongo hedi banga ke aro jaga borok jodi na paikari phonna phaikan ke borok kaise income source ni thangnai jang borok kom bes ronai ali 25 টাকা 30 টাকা baksa 20 টাকা rokhe borok ho mahita ke jodi na bazara sobi kenga abo ali 50 টাকা 60 টাকা mai rongo ke kaise borok ni income source tong ta o jaga belaino ke haina asugoi tongya bui মানে বেকারক baksa drugs nawe hai tong taun jorabo kabun bagi ang request khani musungta oro phai business ni bukaisa source income source tong jaga haini tong yebi phaidi nge sing oro jaga sing je komla bagan khaibeni o jaga sudo ani family simi thanya nge o jaga naidi oro 25 kani no ang saisung bu hokbaya tobangma borok ang bu labor nango haidiba Engka je somoyo komla bathai nya prubo haino belaina naikani maklayo komla ma hogo jabra ma hogo ke tabo khak prubo haino nango lebar saisung malik to kuno khaibimiya
hingke kwbangma borok no jaga o family sarbai phai tongmani sini o komla bagano jara or jaga tasing saka ang je income khaina musungui tongnai rok borok ang bai jogojog khaimano tai norok ani kokduk naimano abong ke 8414073646 tam bai phali ke saikhnala non khok set bairok belakana hambai sini nongor tv channel no ni sing phailemen inke sini jompoi jula tagarjula YDF Tibrama thani wing nyaka saka সংগঠন ni loa jima bai sing tini o itra kami o sing tini komla bangna sing phailai kya sing komla bagano phailai tini o sing tini o belai keno khaba saka belai keno khatong thoka je tini sini khoroksa takhuk sini mujes koloi bini komala bagano sing tawuk phailajak bini komala bagano nuguinai belekane khatong thoka belekane khaba saka bini komala bagan tongor jaga prai 25 kani o prai 2500 bufang 25 bufang haino tongo bono singkha je aro singui naikha je malirokno bosorob je aro je komala khaitini besok jorte bini income phakya bini yearly income besok phai singapura bono singui nakha singman kha boro komsi bini bosoro taklai bisi amne komla sa gungriya haben taklai tebo agir gote bini income kaham tongni semerung tulari takla ase income ngiya tobo tawphone bini income nya phone se oro bosor bini 5 থেকে 6 লাখ টাকা ma haito oba ikena sing dino je sini sara tiprani sini je young generation ba sikla tongnai rokno ang abono tini norna o media trop bisingte ang message renani musongo sini sikla rok haino tongya woinai singmo ikena income ma khlailenai bo tini bini para tongkha yang thelakong ni tini bo jago phainai prai aro bai aro bini komse kom 10 থেকে 12 kilometer haingana ba ama herung mano ama hasalo phai tini bagan khlai pai tongkhai to ama ke bono srungi sing khlaibe hangke sini je sikla rok sini young generation tongai rok singmo ke income khlai manai sing frogui manai oma ke sini ropa sing tebe ko so kai manai nino ang tini sini media trop ni bisingtei message ranan bo songo sini je sikla salai no sing haino ereng nogo kalai to nya woinai haino ereng haino samung sugya jawo sing kalai to woinai sing sini income na sing baike sanawi trangnai sini yakong mai sing sak baike pai thang basanai o basana ni bagaino tini ang o jaga phainuk phakya o media ni bisingtei ang no abono message ranan bo songo joto sikla rokno nogo asukuita tongkidi sing sini sak sing yakong bai thang basana ni bagaino ang o media trop ni bising ang saklai joto asuna hamba o junang chairman thi 한번씩 줘봐.